Whatapu ki he eike piko pō, o palokia, o taio sisi o tonga pe amo niue, eiki e piko pō so ane patita kātina ri mafi. Whatapu ki he tauhi palokia, o sangat so sefo pe ongoa Patele sirito tupou. Whatapu ki he Patele, o kune takonga ia e kāinga, Katolika tonga i Australia, Patele ita Folaumoetu'i. Whatapu he ni kia Reverend Matawhanua Whatawhiri. O atu e whatapu mawahe ki he pekia, ka koe tau tamai whakalaumarie, o kune kei toka pe mei wharetaulia, Patele Penisimani Folaumoetu'i. O atoa e whatapu ki kau Palestini o Katolika tonga o Australia. Whatapu ki Palestini o e la taki, ka maa e tau whanau la taki. Whatapu ki holo whamiri o e pekia. Kai atāmua mo oku, ke utari halamarie ki multonu e fiafi koeni, ke whawhawhanga i ato ai tangata eiki Patele ita Folaumoetu'i, i hono taritari, loto fia ki multonu e fiafi koeni. Ko uhia ke tau kaunga whetake ni ma whakataha, i hono hiki hake o e misa hōwhia, ka koe tau tamai, ko tau toko ua, whakalaumalie ai a ko Penisimani, Folaumoetu'i. Tukupe ua ke ki i lawe taimi no pe ki minit pe taha te kawaki. Koe ki taimi, koe ki mea na umau i a Penisimani, whakalaumalie. Na ukau i he kau spea whakauri ka Penisimani he tau lahi e ni ngā ue, na uhoko koe ki spea whakauri ka Paunini. Koe malere atu, koe malere ki niu ka solo o Penisimani, koe ne heka peki e mea lele, o se amnite hoa fulu umohei. Pea koe ne aha ke peo pe mai teki ne ui maku hingoa ka pe mai ka te au, poko. O ke ilo koa koe hae mea, koe ilo mea fukani, ngā aue maalunga e kiu o mai ka ki tau tolu. Ta whaka pea pea iyo, po ilo. Koe ha, pe mai koe ha, koe mo ui. Sio ki ai, o ke mo onu. Koe mea mahu inga ia, koe ngahi mea ofa fungani maalunga ia e kiu o mai ma ki tau tolu. Te aua na ke lau e koe ho taimi e taimi ko toa pe, aho ko toa pe o ke lau ho mo ui ko aho whaka o sia. O mahina te ka koe ko iyo ma, alo Patele. Pake ha, te wau ke ka pumpongi ko mate au ia. I kai koe koe uhangi ke mate, ka koe ke mana tui. O ngati ke lau e aho ko toa pe ho mo ui ko aho whaka o sia ho mo ui. Whamalo ke a Patele Penisimani koe mai ai tala, o ko ngofo pe mo ia he ngā me talu me aho ia, koe tau eni maalo e hofu maua pe toi lahi ape ai, e mana tu ia fu idea fungani a Penisimani koe. Ko tui kai ngalotu, i he fiafi koe ni ke tau kau ngā whetaki ni me whakataha no hiki hake. O e misa whei lau lau, a ko hono huwhe kina, ai tamai o eiki koe ni, ka koe tau tamai whalau maari. Kore pe mua ki mua he kamatai misake o mea ki olunga, ke tau oange haki minite taha whakalongolongo, koe tau whakapapa, whakaosi ia, ma Penisimani mahalo. Rocky.
Koe ki pui tua, masiva. O Patele Penisimani Folaumoetu'i. O tongo lele ka haapai. Hanga ha, niwa fo'o. Pea mo alele la paha. Tonga tapu. Whakatapu ke awhio ai taha tonu tapu i he tapenakolo. Whakatapu ke whale tapuni. Whakatapu ke hou e ki tuu ki mua. Ka koe kāinga videoko o ka anau tolu ai whonuani. Whakatapu ke tama pilinisi. Kaniwal fotofili. Koe tumutumu o kau hala uta. Pea mo taaki mo e haka isa. Whakatapu ki he eiki e pikopo, aleke e pikopo, Anthony Fisher. Whakatapu ki he eika nari, eiki Penisimani. Whakatapu ki a Patele ita, o Patele silito. Whakatapu ki o mo tangata eiki Patele Samoa, Haamoa, tō malu. Whakatapu ke whaiwhekau, matawhonua fotofili, mo haa whakaolunga o tonga. Whakatapu ke he pekia, Patele Penisimani Folaumoetu'i. O sito ka meon whakalake pa. Whakatapu ki a tae whaleula lani mo hou eiki. Whakatapu ki a tuhoko, tuak lau mea mo whalewa. Whakatapu ki kaumatapule mo haa tau whanua. Whakatapu ki a Penisimani Folaumoetu'i mo e kāinga eiki me i tongo lele ka hapai o kunau i heni. Whakatapu ka e tuate lobu mo e kāinga me he taaki mo e haka. Whakatapu ke ngai haa kotoa o whaa whakatapua. Whakatapu makehe ke kāinga lotu katolika tonga aselela. Ke kāinga ofa kotoa ngahi mahedi. Famili pia moku tolu, si ngahi fofonga kotoa. Ko tahu whakatefua he whale tapuni. Ko uhi pehe, ko Patele Penisimani Folaumoetu'i. Ko tau hisipi, ko tau ofaanga. Isa, ka kone tatau mai. Ko Patele Penisimani, ko e whoha pe e taha o si mo te whehoko o tongo lele ka haapai. Pea mo Emeline mapu o angaha niwa fo'ou a lele la paha. Na e tohi pea whakahingoa a Patele e he tokoua e ne tangataiki. Sione Folaumoetu'i ke hoko a Patele ko hono whoha. O ne whakahingoa ia ki hono whoha lahi. Penisimani Folaumoetu'i na e pekia pe i hene kei ta ono. Koe whanau a sione Folaumoetu'i na toko hongo fulu. Koe lahi taha ko ofa mafi. Pe hako kia i a kālistu i tawake. Penisimani ake na e whakahingoa kia a Patele. Pe aisake, pone pata, tangoi tupou, si ana tu i tawake, Lucia kefu, Kalaine fifita, pe masalote fukofuka. Ko kālisi pe, masalote nasi kei mo'ui, pe apuna nofo i tonga. Ko peki a foka e tau kete o Patele Penisimani, a Viliami, Lastani, Tūkala. Mo nau tō whewhine e toko taha pē, ko lau manu o talau mo te emoa. Pea si taha, ko lui langi, pea ko lui pe o si kei mo ui, pea unofo tonga. Na whanau i a Patele i a ngaha niwa fo'ou, e ahua ano o maasi tahi whaua. Me ia o pea Patele kon tau walngofuru. Na hik whanua Patele mo ki whamili, ki alele la paha,
I he taimi na e mo fia ai a niwa fo'ou. I he tau tahahiwa whāno. Na e tupu hake pēa Patele a lele la paha. Pea ako i he ako teu ai pule anga i ta takamotonga. Pea me iai na ne lava ke kolisa ap fo'ou. Na hoka tu lewa ai ako a Patele i he kolisa ap fo'ou i maofanga. Koe tangata na ungaanga whato ki lalo au pito. He nai talo ene hu ke kolisi, mo ene matapule, i he tau kotoa, o a ope ke ono tau whakaosi. O whakanofo aia ko matapule uluaki ai api ako, pe koe head boy. Na e manako pe iloa a Patele he vainga akapulu. He na e kau foki i he TV hau, pe tim kalasi ulake ai kolisi. Aia koe fuafua taimi eni. Ke i kunai e kolisi ap fo'ou. Ai fe auhi akapulu ai ngahi kolisi. Nā ne lava i ai pe e kolisi ap fo'ou. Ai ngosi ma olunga whakapule anga tonga. Aia o ku iloa i taimi ko ia. Koe loa mo higher living certificate. Ki bu ai osi ai ako Penisimani me ap fo'ou. Nā ne whakalea ai. Kia Bishop Roches, Sipita, a ene whakaamu ke luwa ne mo ui mai siasi. Na tali whewhia Bishop Roches ai kole a Penisimani. Pea kamata lewa ene teuteu ke lakanga whelela, he api kolutu, i hawe loto. He ene osi pe mehe ako. Nai folau lewa a Penisimani, o hu ke kautaha whelela ai siasi i fisi. Nai whakanofa Penisimani ke lakanga whelela pe koe brother, i he ako whelela koe veiuto i tauati fisi. Pea ngā ue pe i fisi koe whelela i he tau e hoko fulu mātolu. Whakawhetai, nai whakatokungai i he pule o kautaha, Pate Soane Maria. Ai ngahi lelei makehe i a Penisimani. Io i kai ngata pe i he whakatamai, kai toi mahulu atu i he tawhaaku Folaumoetu'i. O whiunga ke ako ke lakanga Patele. Ko ia nai whakafolau mai lewa Penisimani me i fisi ki Aseleriani, i he tahiwa whitaha. O hu ke seminalio ai kautaha MSc, pe koe Missionaries of the Sacred Heart i Kensington, New South Wales. Nai whakapaanga e ne ako koe ni i he seminario e tai o siso Sydney ni. Lorotonga e ne i he seminario, nā ne mao whainga maari e ai ke hu ki he TAFE, Technical and Further Education, i Randwick, Sydney. O mao ai e ne UE, pe koe University Entrance, aia ko matriculation certificate ia i he taimi ko ia. Ko uhi pe, ko tunga whakaako na ane mau, pea mohono tau motua, tau tau taha ene hu ke seminario. Pea motokoni foki ke ene ako i seminario, ne whakapālangi, ai mea kotoa. I he tahaiwa whitwhitu, nai kātoa ngā iai e he kāinga tonga katolika o Aseleliani, ai hoko a Penisimani ke lakanga tīkoni. Taimi koe ni, kua osi iai a kauhiwa katolika tonga ia, i Coogee, New South Wales. Pea koe fofua kauhiwa katolika tonga i Aseleliani. Tā he whitwhitu ia. Koe whaihiwa, ko le misio lo le sio, pea o kei tokotoho lahi pe, o kei mo ui me he kauhiwa ko ia. Nai kau ki kauhiwa koe ni, ai tokoni tale ki ta musika, matafonua mafi. Pea pehe ke kau kolo, me niu ka solo, waki toko si me kauhiwa a community and more. I e tau tatau pe, nai whakawhetu take ai e Patele, ke tai o sisi o Sydney ni, ke o mai hamisa TV ai siasi, ke hiwai e he kauhiwa katolika tonga. He koe kakai leo lelei. Kua mo ostoa mea i katoa pe, au nganga o Patele.
Nai kai ke ilifia, nai tutui pe ke tumutumu, ke tau kawe I hono tonga, mo tau mata I koloa, koe leo lele I he hiva. Nai tali lele he kautaha TV, Channel 9, pea mo tae sisi o Sydney, o tuku mai ai misa sāpate TV e taha, ke hivai e kau hiva tonga koe ni. Nai Folaumoetu'i lewa ki tonga Patele, ke ono whakanofu ke lakanga Patele, I aho balo ti se matahi fitualo. Koe ngahi palokia, mo I wheituu na ne ngāwe ai, ma e tā sisi o tonga mo niwe, ko wawau, houma, eua, haapai, nuku alofa, pea mo niwe, pea pehe foke e ne ngāwe tā ulahi I he tai o sisi o Nusila, ko e chaplain ma e kakai tonga. Lolo tonga e ni ke ngāwe I tonga, nai ma uwhainga malia a Patele, ke hoko atu e ne ako I Ireland, I hatau e ua. Pea I he ose ne ako, na e foke atu ai ke seminalio I fisi o whai ako ai. Ka I he tahiwa hiwa fitu lewa, na e wahe mai a Patele he tai o siso tonga moniwe ki a Seleliani, pea koe fuafua full-time chaplainia ma e kakai katolika tonga I a Seleliani. I he tau mai a Patele I he tahiwa hiwa fitu ki a Seleliani, koe komunio tonga pe e hongo full mātaha ko whokotu I New South Wales ini. I he tau wafe mawhitu, na e whia mau mai lewa e eike e piko pō o tonga moniwe, ke whoki hifo a Patele ki tonga o ngā ue ai. Koe la vai ai tau e hiva, ai whai whatongia a Patele Penisimani, koe chaplain ma aka kai tonga a Seleliani. I he lolo tonga ai ngā ue a Patele I a Seleliani, na e toi la vai o whokotu ha komnia fo ou, e ua full maua. O kawai ai komnio e ua me Queensilani, Victoria, Canberra, mo Perth. Pea koe whakatoa lewa o ngahi komnio tonga, na e whokotu he taim ko ia, koe komnio e tolmo full mātō. I he taua ta Patele ki tonga, na e pahe lewa ia ke ne tau palokia, ma ai palokia kolonga. I he ose ai tau e tolu, ai tau palokia a Patele I kolonga. Na e tatau lewa ke eiki e piko pō, pia mo e tai o siso tonga moniwe, ka e whoki mai ki a Seleliani. Ke whakahoko mo whakaau, e ne ngahi whakaamu koe, ke ngā aue ma e tai o siso Sydney, he na I kā I ngalo ia te ia, koe whakapaanga, e he tai o siso Sydney ni, a ene ako I he seminalio. I he tau awhi hongo fulu, na e ka mata ngā aue lewa, a Patele ma e tai o siso Sydney ni, o ka mata I he palokia Cronulla, hoko atuai ke palokia Holsworthy, pea whakamuimui lewa ke palokia Meadowbank. O au ai pe, ke ne mau ai wahenga mālolo, e tau uofu ma tahahiva. Koe kakatoe ni ai tau e hiva, e ne ngā aue ma e tai o sisi o Sydney ni. I he mau wahenga mālolo a Patele he tau awhi tahiva, na e oange he tai o sisi o sene ni, ai apno foanga ke nofo ai a Patele, mo ene mea lele. Ke hoko atu pe ene whai whatongia whakapatele, ma ai kakai, oka, oku whie mau. Ko ia na ikai mālolo hea Patele, I ene mau ai wahenga mālolo. Kana ane ke itari io, ke ne whai misa, ma ai ka inga lotu katolika, o tatau pe ke ka inga tonga, kau pālangi, pea ke he ngahi matakari ke he foki. Na ikai whakatonga I e Patele ko tau reke reka. Kana ane whainga pe ke kawe au kono whatongia. Koe tangata na ane lau kau aki hono la paha. Kai tau te whito ki hono niwa. Pea mo ene tae whieto I kai ke ngalo ai ko tau whitu hiva. Patele, te mau sita pai o silai,
ho fat mo ui. Ho fat tangata. He ko ke tongi, ke toka i ho maungahi loto. Na ikai ke tui vau, kana ake fili kakala hingoa pe, ke fai ako mau whakanamoa. Na ake akoi, mo talaki alangilangi o tua, ake peho ulunganga, peha moho o loto ofa, ikai fili manaku. Na ake kāte kina, peha ke whakamuomua, ho o vai manawa. Isa, he na ake ilo i pe, e ia aho e taha, te ke lusia ki taulanga. Folaua Patele, mo e tau whae tapu, ai tahine tāpo o ko Maria. He na ake whakaheke, mo whakatoto la a, whakaosi aki, i ho o tau tapa, mo whakalau loto, hono huafa maa onioni. Whakatawangi ke toka, mo e whi Maria eiki, he ikai ngalo ho fofonga, pia moho o ngahi talatalai whare. Pia neongo ko ke puri, ka aku mau kei whakawhetai pe. He ko hai au, ke u ekea. Io, ko Yahweh na ne foaki, pia ko Yahweh pe, ko ne toi to'o. Whawhetai. Patele ita, Patele silito. Ke kau tahine tāpo ou, pehe kia hafoka pāhulu, tu koului, mo kau pule ngāwe, kau tauhi mo kau pule ngāwe, i he ngahi state kotoa o Australiani, ka pehe ke kai ngā lotu, ai tongen, chaplaincy o Australiani. Family, mo hok ngahi maheni mo kau ngā mea katoa. O kou kole mo whamole, ma aku. Mo whakamole i ange mua aku. E he ngahi tōna no hono katoa pe. Ko ofalahi atu ke mo ngahi fofonga katoa. Tuku mua, ke ataho ko ala. He kua whetongi e whakauri. Ke a whakauri o veelele yange i e ahoni. Ko whakauri e, ko sangato petelo, mo ene whatunga ki. Ko e o taalo mai, ko taim ke mawhanonga. Malo, mo mea, ko ngata peia, ai ki pui tua o Patele Penisimani, ko kole whamole pe, he ne fuloloa. Ka pana iai halea e whakamahatutua pe mahehei, ko kole ke ufanga pe e tau whae tapu ko Maria o whātu.
Ko e ua kontohi o tohi a me tohi a paropita ko aisea. I mounga koe ni e te wai e hei ki o ngā hosi te hakatoanga mea lolo. Ko kātonga waine ku fisi. Ko ani mea lolo ku lolo i aki ai ngako o e hui. Ko ani waine ku fisi pia sivi ke masivi. I he maunga koe ni tene wholofua ai mataki o runga o pūlo o puronga aki a kakai kotope. Pea moe ufi ufi, kua fufola i he ngahi pure anga puripe. Pea, tere toki wholofua a mate o taimata. E holo i he eiki o tua, ai loi mata me fofonga puripe. Pea tere awe ai manu kia anga o hono kakai, mehe punga o mamani kotope. Io, koe wholafola mai ia a eiki. I he ahao koia, te naulau o pehe, bakai, ko tau o tua eni, aia na tau tatali ki ai. Tene haere mai ko hono whakahauwhi ki tau tō. Io, ko eiki eni na tau nofo tatali ki ai. Tau tome o fia i he ngā aue whakamo'ui. Koe whakamoa tono ia o eiki.
Oi ua e whalafola. Au tō ia me tō i whakaha. Pea ongo mai rewa, hale o me he langi o pehe. Tohi eni. E tāpua ki he o tua, a ki nau tōlu, o kupekia i e ki, me he ahoni o whai atu. Pea tari mai e lau maari e maoni o ni. Io, ka hiri e nau whakaongo sia te nau fie maari e. He mui mui atu, i ate ki nau tōlu, e nau ngahi ngāwe. Ko e whawala tonu i a ai eiki. Oh
pe Moimoi a e mea wheila, lau tapu i he ahoko toa. When Jesus saw the crowds, he went up to the mountain, and after he sat down, his disciples came to him. Then he began to speak, and he taught them, saying, "Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are those who mourn, for they will be comforted. Blessed are the meek, for they will inherit the earth. Blessed are those who hunger and thirsty for righteousness, for they will be filled. Blessed are the merciful, for they will receive mercy. Blessed are the pure in heart, for they will see God. Blessed are the peacemakers, for they will be called children of God. Blessed are those who are persecuted for righteousness' sake, for there is the kingdom of heaven. Blessed are you when people revile you and persecute you, and utter all kinds of evil against falsely on my account. Rejoice and be glad, for your reward is great in heaven. For in the same way they persecuted the prophets who were before you." The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. When I reflect on all the readings of today, I think, for me personally, reflects the life journey of Father Benny. He gave his all, the gifts that God has given to him to help the people of God. And he did it up to the last minute of his life. Kai ke fu whapapau I me te fu kamata I whē. Tala pehe tangata, alunga I tangata pehe mono ah. Tau whanoa ki ai he pio ka lafi o e ahon. Te hange peko mea naku lawe koe ki ai. Nā ne wheinga peke whakakakata hono re rei taha. I hono nā tula vai peko e tangata. Tala noa e palofi tae whawhola ula ki he mea kai. Taimina e hong e ai ai sieri. Pena unofo whakaamua ki he mea tokoni. Pea tala whakamanake le rei ai palofi tae. Pena unofo whakaamua ki mea tokoni ko ia. Mea tokoni o ku whamanatu mai ke te ki tau tolu. Ko e mea tokoni, o e mea ofa, ai otua ke te ki tau tolu. Pea mai mea ofa i au tau nofo mo hohori ki ai, mo tatari ki ai. Tala noa pe ki ai, palo whita, whola uloki, pe lava pe ke tau pehe. Ko e mea tokoni ia, tomutomo e ukarisia, o tau hohori mo pe ki ai, ke tokoni ia te ki tau tolu. Pe tala noa Maria, Patele Penisimani, pe kutui pe ku mo ua, mautole kau Patele iki, ia Patele Penisimani, whaia e tala loto e kau Patele mi lampaha, na e hanga I he mo ui ko ia, mea ofa na hanga e otua whakateunga ke a Patele Penisimani, ke ngāwere reia ke Patele Penisimani, ne hanga toho a ki ia e tokang, ai tala vō pe me whilimui o lampaha,
o nau hoko ai ki la kanga ko Patele pe mo ta po o pia e taimina ko i lo le ia Patele peni taimina ne ka ye tanga tai ki na tai palokia i ha pai tai ko ya ni nai mana ko tanga tai ki ka ba ma lui fa na fa tapo tawang ke ne to kai merino ai ki fa ta Penisimani o whakaheke in a positive way. Nanga taiki ke upao katolika. Ia mau I whanonga mai o whai mai whanonga o katolika. He taimu nei takapaloki ai Patele Penisimani I haa pai. Ia talo me me ai, hoko pea Patele Penisimani. Ke Godfather. O au big hat to na ne hoko we tamai. Kia tia. Kau mea whawhare o tangata iki. Pena tau ki peau e Patele Penisimani, ko hange be ko hanga whoha. Tangata vai be. Kana uto o bea le rei, toko ni kia te au me mweko maa. Wakaya tuka te mūtolu singai whamiri. Tu bemua ke toka Patele Pen. No whek whakau Sakalameta whakaofa ko ia. Sakalameta mai te monio. Sakalameta na whakawa I ho se pani te pe mo waifi. Te tau I ko I almari me ala tamaki. Te wofa I ko I ka tau ai be. O to whama wai te ki tau ai mate. Singahi tamai me ngai whae. Whamete ki whakakau ki ai. Pea koe whamiri whakaofa mon I te wakaiat. I he uohonga e tō nou. O e whanonga anga, nana kei ki takipe, he nana tui pe koe ki māma ku asimai. Pe ua ngai whainga ta ako ia, nana whainga pe ke whaihona re rei taha. Pea koe, koto tāpua ki mo whakawhia whia mo oni ka inga lotu, ke tau wakaya tu haki whamiri. They die together, old. Hau he whakaofa ofa. Pena kai te pehe ia na I pehe, nai hau ai mo I kai. Tō no. Pea utoki o mo maari e mai ka tiki tau tolu singai whamiri. Ai tala noa koe o e tāpoki na tau whanau ke he ngongo le rei o e ahoni. Ai ni ihi nai whainga tā ia kai ki taki pea e mo ui. Nane ilo pe kākai ho se pāniti, kana ne mau pea e whakamore. Koe tala noa ia tala noa ke ai o ngongo le rei na tau whanau ke he aha koe. Koe tāpua ki au tau mau he kātaki. O hinga e whai kai tala noa, ko hinga palo mesi na e whai e Patele Penisimani, ke ne tari iyo ke ne hoko koe Patele. Kai ke pūria, koe tamai o eiki vai pe. Kai uohonga e vai ko iana ne ki taki pe, ke whai hono re rei taha, ke toki vete pe he mati. Koe tahi e ngongo whakawhia mo. Ko tuka ia ko ia omi e Patele ka tik tau. Lahi e ngai tala noa merie, whekawak mo Patele Penisimani. Tala pe ia, kakai mo utama he whiaf koe. Ono whakaofa. Tako tuka mea mahu inga, e whakaofa ko ia singai whamiri. E ngalo mo fua pe. Ka tolonga pe ka kano I e tau mo ui, ka pau te tau whainga. Whainga pe, I ki vai o e tau mo ui ko tangata mo e whewhine. Tau whainga, whai pele rei taha. Ko e hala whanonga mea, e whanonga mai a Patele Penisimani. Neo e whainga taha. Tau whanonga ke he pio kālafi. Na e ihe. O whaka osi mai peki hono eiki. O ne tari iyo. Ko ka kato e whatongia. Ka ne whoki atua. Api nai teu. Talano e wholofola aua na tau whanonga ki aia nenai. Ko toki monu ia. Ka ko ia o pekia. I eiki. Hange pe ko ia na umu mea ai. Ne ngoi behe tamai o eiki ko ini o ne whakautua. Na ne tu whakalongolongo pe. Ko mate ia ko e sotia e eiki. O koe te toi ki aka. Koe te toi telefoni hao ita toko ni mai ko whainga taha ia. Tu whalongalongo pe. Whamao ko opo pe ki ngā ota. E whiawhi pe ko ia, hengi pe ko hiki whia maari. Koe aluia e sotia. Aluia e kakai, o nau ma teo. Pea koe whakawheta ia.
pe mo fe kau ong me ting tau to singai fa mo kai mo oni be pe to long ka ba de tau finga pe tau vai vai e fa ka tan e tau mo oi pa de tau mana tu fo lo ai fo fonga e o ba de Penisimani ka po hei kai hau he ngala mo fo e kie na ake whakanonoa i he mate ho kaunga mea ko la salosi. Whawhia marea i ange mua ki mautolo i ho mauloto mamahi. Kua ke whakatuha ke amate o Moimoi. O ange moa ki si o mautoko tahani, Patele Penisimani Folaumoetu'i, ai Moimoi ta ingata. Nā ke whakapapau i apalataisi, ki he tangata kaihaa, nā e whakatomala. O ange mua ke si o mau tokotahani, ai whiawhia o he wani. Kua fufulu o maa a si o mau takotahani Patele Penisimani Folaumoetu'i i he papitaiso e a tākai aki ai lolo o whakahauwhi. O ange mua ki si o mau takotahani kene whiohi moho o kau maa oni oni. Nāne mea kai aki hosino moho tātaa. O ange mua ki a Patele Penisimani Folaumoetu'i hano nofo anga i he taumafa ho pure anga whakahewani. Whakawhia maarie i ange mua ki mautolu i o mauloto mamahi, i he pekia a si o mautokotahani. Tawange ke hoko a e mautui ko ho mauwai whakanonga. Moimoi tai ngata ko e whie maarie anga o e mau amanaki.
Remember Father Penisimani, your servant, whom you have called from this world to yourself. Grant that he who was united with your Son and who lived for his like this, and also the one who have lived today. Remember our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of resurrection, and all who have died in your mercy. Walk with them in the light of your face. Have mercy on us all, we pray. The Blessed Virgin Mary, Mother of God, the Blessed Joseph, his father, the Blessed Apostle, glorious martyrs throughout all the ages. So we may be foreigners in eternal life, praise and glorify you through your Son, Jesus Christ.
Ko re beke whatu lau atu. I he tamai mafi. Ai au nei lilo i he tapenaku lo. Whatu lau atu Patele Penisimani Folaumoetu'i. O ke epa i he whare tōria. Te ue mua ke u whakamangamaru atu hei. I ngai talawhatapu ne whai e kamataanga o emisa. Ia tuku pe mua ke talamo kāpui. Ai whai ata whakamalo. Whafofunga i atu. Patele ita kromatangi pe pe foki. I he kautauhi, tauhilahi. Pea pe foki kautauhi. Pea mo e pure ngāwe lahi. Pea pe heke kau pure ngāwe ono kātoa. Whamalo lahi koe hea koe misa whei lau lau, ko mou lawa mai e tuku o mou taimi. Ko mou lawa mai e fiafi koen. E tau tuku a misa whawhei lau lau, ke momoi atu. Koe uhi koe laumo koe mo uhi a e toko tā koeni, Patele Penisimani Folaumoetu'i. Hai au kune, hiki atu. E au ikai ki ai hatau pure ki ai, koe pule whalewelewa pe a tamai i hewani. Isa he peau ne tā, uo, pe aungo. Pena e, ikai ke toi whiriwhiri tangata. O ku tau ilo e whapapau, ikai ke lawa ke tau maha vai, koe toko tā koe ni. Ikai ke tau lawa ke tau whanongo, ke tau tari, ai mbore ane mohui. Koe uhi ko Patele Penisimani, ane ofa he toko tāku toka pe. Nane ngauri ki tau tau hake pe, ane whanau i Australia. Bai he whai tūku toka pe, o kune whanonga atu ki ai o whatongi ai, o kune hiki hake e toko tāku toka pe u maulalo, ke tatau e toko tāku toka pe. Nane mawha i api mori, ka nane fu tonu. Na i kai hawa hane fu, he na tonu ene fu e mea kotoa pe. E tonu ene fu i e lotu, mo si, tonu ene fu i he whanua mo family. Pe tonu ene fu i he tautupu mo i tarenit, i ono hake aki o e tau whanau. Hoi ai, o tau i heni ke tau whakahoi whai, ai mou ia tō taha koe ni. Ai au kune whoaki me te tau tōru, o kune, o ku haa ia ki tō mo haa sino mai i e tau mo ui, i e ngai ahoni, ka inga lotu o Australia. Kua tawa ngā, asa hata mi kaere, koe fuhei lala, o takui lau i monga oni. Pe al kau pouri, a Nasaret, pe ko ālere i e ene whakahua. He nā neu ia ālere ko Nasaret. O ku kau pouri ia i he ahoni, boy weekend. He kohono o whaanga a ālere upu. Te koia ka inga lot, o kui kai ke ai ha, rea maua, e whamalo i aki mau tolu e fiafi koeni. I o mau tuku taimi, a mau lere mai, o mau mea mai, e tau kau ngā, whawhiwhi ai whakataha, a e misa whei lau koeni, e whoake atu, e uhi koe lau maarie o Penisimani Folaumoetu'i. O ia ue mate, ko wheho huku nā, ko wheho huku kona. He nā ke mai tō, o ke pehe o kei kuna. Ka kutala mai e whalafola, Kristiane, tū beke kalanga beke hiwa fia. He kua tō tū a se Jesu, kone i kuna e mate. Te aku mahino kueia e amana ki le rei ke ti tau tōlu. Ke tau whanonga whakataha atu,
Pea whanonga whakataha ta Penisimani ki he api na teu mai me he wani e tau tamai. Kua ikuna i se supe koe tofa hala ia mata ki tau tolu. O kui ai lewa tau amana ki le rei e tau whanonga whakataha atu. Pea koe ia Patele Penisimani Folaumoetu'i. Wa mau ngalu tuku e. Ngau e neke whai mati ki mau tolu. E aku mau salute atu ki ati koe. Folaua. O teu mai hape pake hufaki mai ki ati ki mau tolu. Na iaha taimu. E au si aia e. Ngai. Whakapapau na ke whakaamua. Ki ho whanau tau tupu ki Australia ni. Ke hoko hataha. Wa tau taha ke. Hoko ha Patele. I he tau tupu e whanau tonga i Australia ni. Hoi ai, kai ngalotu, hoi kai ke toi ai a mea te utoi lau ki ai. Hoi mau inga taha eo e, mau i o e tangatani. Pea ku mau ofalai atu. Mo narisa, pea mo paki au simu, whamiri ino katoa. Wate mo popo aki kau ngā mamai. Ia tiki mou tolu. I he fia fini. Lewa ai malanga, tau atu. I'm a little jealous of my friends from Samoa. I'm 1.5 years ago. Quite a few seminaries from Samoa in the seminary. Look at these people, been challenging them today to give one, just to give one. Since the beginning of the chaplaincy in Australia, none. I think there were malo o pai o noa now I about this man to challenge the groups of the comments to just to give their life, just to try, just give it a try, you know. Even try it, but to give it a try. And lastly, I would thank you once again. Thank you for coming to this room. Sino malo laya tu mona kalau si Daya pada Penisimani waktu Moimoi tu pada dia mohon maaf pengalaman kita berpengalaman mulai dari kau lima pengalaman itu betul betul kita kenal kami pertemuan dari kita baik. Kalau dia berkebun dengan motor, kau orang pada Penisimani, dia berpakai pada Penisimani dia tubuh dia, dari kita kita tua. Kalau mana tu dia berkaitan dengan dia, mana tu dia pengawal motor, bagus orang motor dia ada bis pengawal, kita kalau pada Penisimani mau pulang, ya kita